Ningkan asekpi Lokimon riso ejang krung cingsai amai ke paman pon. Aningkan wang ason thak thaksi Lokimon sangho riso ejang chingrum amaya tumpen pining lethota Lokimon ahir jume pen ningkan asekpi riso ejang krung cingsai amai pini Duarbaguri constituency arlo lakhahini dolamara Lokimon dowan pi kuru akengri bapuram tokbi arong mai ahongjai along nini aparman riso ejang krung cingsai amai lapen pinap abangke karcho amai si dengponpo. Jai mek ateng pen ada porphai ke thom pen kuru po atum kangthir methek pilo. Lapen ada porphai plira chitim aporahut kuru aphan archo ponlo. Sai angdeng judet pen krungching sai sitame cheng ponlo. Lapen bangso amai long mai phu prodip rongpi pen si mai chupahem phu pon. Chun bang mir jeng hanse pen si mai ke pha alam thila pen aluhi ke deng ajai mek deng pon. Aluhi sarpo aman pen Lokimon sangho mai phu tharepo gandhiram timung suarlo chingri amai chun bang Sami Usa ingtipi lapen thare Thaneswar Singnar. Mayalong Maya Thepi Lokimon Aron Kroy Pamira Tokbor Charlie Ponlonang lapen Karbiakur Inthur Ponlonang. Puathe PNC Kachitongdun Karbianglong West Karbianglong lapen Arunachal Pradesh pen kebang riso ejang atumaphan jumesen Thirklong alamthe chithan chimumpon. Lapen mai judet pen Karchualun sitame Chipate pon lapen karju ke thak ajai mektame deng ponlo lasi pinia sayang deng abangke ingthirjir pen pachun ponlo Kaziranga pen resaning tike news Ehin pen ke deng pon aningkan wang arson thak ningkan asek pi riso yang cingru mamai lapen sadlang ang deng pi ki una domhan karju pon labang so sayang deng pini aningkan wang arson thak same ngitung dak ini ngasen kan same dak dolamara kurua kengri mate bapuram tok biarong tak Lokimon asamu sini itu bangso amai same pini dipon loh nasi bangso amai ki dipon apa ke itu Lokimon songgori sedang cino amai pen lah bangso amai kita yang kontes same pen lah bangke itu kewang jia owe apan encouragement kipi mate aning kipat hidun je itu kecali pen kuana ale long le malah haputak cerhan cipari lah pen itu mena ke cerai kom ji aphan pen senglok mena pindeng sumpot mena ilameki la haya puthak ritum ke cerai kom ke same ke pathir thipen ke pado verje la haya puthak se pini tum chinthi je than chimum pon lo alongri dak pini Arunachal kopila la pena ahin pen kewang karbiarat doan pini dak nang singrum si non uwe kimi tum bidi cipacoy bidi sore cipacoy sila pulo lasi ngabangso karcu pon bangke sadlang kiun beta tumhan kali sadlang kiun atum along puthot hala corengawar cykelong isi karcu pon asai padopon athema alang litum same corengawar sailelong same ilitum khe aphan alang litum same khidat pen kaike same alang litum same jakong dolo putande khe aphan kaike same aki ong ole pupe tame aningar loge neta khe aphan asapso khidat chipidun thekte khe kisung ho chipidun thekte pola puson alang litum same ki aning ke hang do pasini tum same alang litum han ajara son penle pi pajir mobede same karbi poho pagwet pen mire parwet pen same alang litum han karchu pona saiba angdeng bangini tum aning kanwang same dak guru aking risi dengbong asila mangso karchu amai long bangini tum okola karcho chot kali ini tum dak guru aking rido dak arna mahir jumet same dak chohang ponlong arna malong guru along same bidi sore cho en pon pen ni tum han ni tum hir jume same dak pen long pondolo siano tin bhas same ni tum kurusar lokhoning kien se karnam Lokimon men pen same sadlang ki una coating jira ba kado kave ara do an bhas same hir jume ni tum hin pen Lokimon songgori sojang chino mai hin pen ninga klong ning thira pen ningkang PMAYG aham so ketang te puthak usuka pen PS atum Chief Minister Phan Pinpur alok pajir Difu Karbianglong pen West Karbianglong lo Krisi Development Block along kidukila arat phan ke panong pon PMAYG aham so ki kim kirang aron re pen ketang te dara puthak kedam tang apor hut usuka song pen chisong bom bang bom lo lasu puthak CBI pen ketarli padonang ji pura kedam tang apor hu usuka pen Karbianglong Tonmas Council CM Dr. Tiram Ronghang DRDA Mukut Mohanta Phanta Pinpur alo pajir pon lo sidajar saita dengpon pedar lo Sai Jogji Usuka Tiripi Amai Pen Principal Secretariatum Chief Minister Mr. Samir Singha IS Adiding Pinpur Alu Pajir Ponlo Pinpur Alu Long Ki Jongpon ke Karbianglong Pen West Karbianglong Alu Kris Development Block Along Kidukelak Arat Phan ke Panong Pon PMAYG Hemzo ke Damtang 2017 to 2020 Din Aningkan ke
humsuri sira pharoi sira sirkep resi patang de darlo lasolong video jei gram sewika tum thedung kacerap dondo laso puthak CBI pen ketar de padopon vek se adai kedobek blog asai ki tungpan sodak kang sai padopon vek nangji puta pinpur alolong ke jongpan padopon thu Kiwang jilang arni PMAYG ahem suki kim kirang ketang te dara puthak sarkar pen thangnat asai dengpon pe pulute usuka songpen ingtang rak pen chisong ponji pusi kaching green padopon usuka songpen jintu hajirika bir tananglo Karbiang long lo 11 development block along PMAYG hem so kiting gerang arole kuting la tangitang ke kuting labang so kutha kai bema autonomous council kachari ke thigri mona bata kaching lo dila thanna ra sai sai deng pabire lo si sai jok ke bini labang so dispur long so dohati long so ke long do dispur labang so chief minister principal secretary the chief minister apan bini to min pura lo bajir pona ko lo sinin phelo labang so kutha da dispur hinga kadin per karbiang long lo 11 development block lo ma lo kesi development block lo PMAYG hem so kiting gerang ke tante ka karli pon ko sinin phelo